Ассаламу Ӏалайкум! Ва Ӏалайкум ассалам, я хадимал Къуръан! МашаАллах, муха ду шу? С приветствия главы республики начинается торжественное открытие пятой по счёту школы хафизов в Аргуне. Группа учащихся здесь уже сформирована. Через каких-то пару лет сотни детей станут знатоками Корана. Школа хафизов носит имя Табарик Байсултановой, матери президента регионального общественного фонда Аймани Кадыровой. Те, кто её знали, вспоминают о ней как о щедрой, порядочной и истинно верующей женщине. Перед открытием учебного заведения известные во всём мире богословы читают священные суры. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. Рамзан Кадыров поздравил и гостей, и будущих хафизов с большим праздником для всех мусульман. Открытие этой школы ждали во многих районах и городах Чечни, учащихся набирали со всего региона. Глава республики сказал несколько слов и о своей любимой бабушке Табарик Байсултановой. Ша дерг маша долу, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Тахана вай юха цкъа а дона, Дала вай къинхетам бина. Дала вай волу дона, шен калам дӀахьеха, шен калам дона Ӏамо, шен калам дона даржо, хӀоранна даг чу а дуьллуш, болх бо вайн Дала пурба деллар вайн массара, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам. Боккха вай дона. Даиман бан безаш ду вай, делахь вай сов бан беза, хӀунда аьлча вай дайша тийсина долу са ду хӀара, вай дайша тийсина са ду аьлча, тӀаккха нийса ца хилар кхоьру, хӀунда аьлча хӀоккхул дика болх хир бу аьлла са тийса а дона. Баьххьа хир бац уьш дона, хӀунда аьлча Дала дона, оьгӀазвахар кхоьру шайна мича дикачу балхана шаьш ламазций, мархийций хилча дона. Делахь дона, дикачу наха хӀара некъ вай бусалба дин довзийта болу олияш, вай нийсса зама хьакхаьчча, цунах вай цхьа а шеко йоцуш тешаш ду. Цундела вай цунах тешаш хилар бахьана долуш, вай тахана Делан дуьхьа къахьоьгуш ду. Къуръан, пайхамаран суннат, Делан салам даржош дона. Тахана вай дона, Табарик дона юьсина цӀе, тӀаккха иза сан ненан нана ю, тӀаккха баба дона, чӀогӀа дона, суна жима волуш дагайогӀу. ТӀаккха иза сайн галехь дона, суьрташ дона, хӀинца а дона, гуш санна дона, даим хезаш, дукха еза суна. ТӀаккха хӀора вай декхар ду-кх дона, бусалба дин ву вайга боху да-нана ларар, церан сий дарца, вай дона, вай дай-наной сий дарца, Делан дуьхьа. Цаьрга ву дона, тхан баби ву, тхан нана, амма дуьнен чу яьлла, шуьга ву, дуьнен чу ваьлла. Далла хастам барца дона, хьан ша дерриг болх дона, вай величо, Далла хастам барца дона, тахана воккхахь хьан хьожар йохка, Дала мукъалахь хӀора аша Ӏамош долу Къуръанца, хӀора элпаца, хьаьркаций дона, иштта дона, бабина, массарна а дона цунах мел ял юьзна, дӀакхачийна сатуьйсуш, нийят Делан дуьхьа иштта а долуш, йина ю вай, Дала мукъалахь дона, вай хьалха йина хьожаршка санна дона, хӀора шар дона, вай мага а хьакъал дона, баьӀнашкахь, вай махкахь, уже Къуръан дагахь хууш нах бойла, аша иштта дона, хӀокху Къуръан дӀахьоьгучара Ӏамор дара, къахьоьгур ду аьлла барт еш ду. ТӀаккха доккха хӀума, моццул доккха хӀума ду аьлча, ала дош ца карладеш дона, доккха хӀума ду-кх тахана вайх хилларг дона, вайх бина Дала къинхетам дона. Дала къинхетам ма дохийла вай дона, Дала шен къинхетам ма дохийла вай, Дала шен къинхетам ма хьегадойла вай дона. Дала дона, пайхамаран суннат, Къуръан дона лелинчарах дойла вай. Дала дона, кхана дона, къематдийнахь Къуръан, пайхамаран суннат дона, Делан салам, теш хӀоттийла вай дона, вай бусалба а хилла, вай Дела везар, Делах кхийраз, Делах тешарх дона, дуьнен чохь даьхна а дона, Дала яхь верг вай дона. Аллаху акбар. وها نحن في مجمع Паччахьан къамелана чӀогӀа хазделла езаш яра, Дала диканехь совваккхийла иза. Иштта Дала шен дин хир долуш долчу диканна Далла шукру а, Далла хастам муха бийр бу, схьавуш ву ша со аларна чӀогӀа воккхавеш аса къамел тхо тайна езаш яра. Иштта иша дирца шен къамелехь Дала Къуръанна, шен Къуръан Ӏалашдар, иза вай гуш хир долуш долчу бахьанашца Дала Ӏалашдеш хилар. Кху тайпара хӀара Къуръанна берашна дагахь Ӏамадайтара, тӀаккха даккхийчу ниӀматаш боккха болх бу хӀара. Вай тхан вовшахтоьхна ду хьуна аьлча, ийман бакъонаш, ийман беркаташ, пайхамар тӀаьхьавазар, и безар, Къуръан балхо вовшахтоьхна ду вай, тхо хьадаьхкина долуш долу, тхо Тхо хьан тӀехь долуш хир долуш болу нах бу хьуна аьлча, тхо муьлш къобалдеш нах бу аьлча, бусалба дин, ислам шу махка хьадаьлла хир долуш болу и нах къобалдеш, царна тӀехь долуш, царна тӀехь дазар дезар деш хир долуш болу нах бу. Аллаху акбар. Разделить радость верующих республики прибыли и видные богословы из различных мусульманских стран. Каждый из них отметил, что значение такого события не только для Чечни, но и всего мира сложно переоценить. Возможность изучать Коран — это не только величайшая милость Всевышнего. Знание главной книги мусульман наизусть поможет избежать ложного толкования аятов. بسم الله الرحمن الرحيم. نبتدئها. وفي كل صلاة. Тахана шу нову заманахь ислам аьлча цхьацца нах волчу хенахь, Къуръан аяташ санна доцуш, тӀаккха къинхетаме бохуш долу хӀума шайгахь дан а доцуш, Къуръанах, цуьнах бахьана а дина, бусалбанеха цӀиш Ӏенош, бехк боцчунех цӀиш Ӏенош, Къуръанца тӀаккха бусалбанех цӀиш Ӏенош, нахана юкъахь къизалла яржош, нахана юкъахь къоршаме хилар даржош, хӀунда деш ду оцу нахе? Дера, оцу Къуръан чохь йолуш йолу къайленах уьш кхетта боцу дела, къинхетамца оцу Къуръанах уьш кхетта боцу дела, шу дӀабахана болуш болу шу дай, шу дика дай, цаьргахь хила долуш долу Къуръан нур, шаьш доьшуш хила долуш долу Къуръан, цуьнца Ӏамал яр къинхетамца хӀоттаделла дара церан иза, къинхетаме волу Делан цӀарца цара и долуш долун дела. ТӀаккха цундела вай доьшуш хила долуш долу Делан калам, вай беш хила болуш болу болх Делан къинхетамца, къинхетаме бохуш долу сифат царна хила дезаш ду. Къинхетаме хир волчу Дала Къуръанца йолу марзо сов яккхийла шу. Къинхетаме хир волчу Дала оцу марзонца де дийне мел далар ниӀматехь, хьолехь, паргӀатонехь совдолуш вай къам, вай мохк Дала ирсе бойла. Со тешна ву, Къуръанца марзо вай паччахь мел ю, хьафизахуллаху таӀала, Дала Ӏалашо войла иза. Къуръан сий деш и мел ву. Къуръан Ӏамош болуш болчу нехан массеран цхьатерра кегийчий, баккхийчий дахар хӀоьттина и мел ву, цуьнан шен массо а белхашкахь Дала кхиамашкахь и совбоккхур хиларх тешна ву со, цуьнан беркат Дала вайна совдаккхийла. Для комфортного проживания учащихся и преподавателей в школе хафизов имени Табарик Байсултановой построили жилые учебные корпуса, спортзал, мечеть и даже бассейн. Многочисленные гости в своих выступлениях отметили, что учебное заведение носит имя достойной женщины. Аймани вай декъа йиъначу хенахь, Ахьмад цхьаьна эскарта хӀара дуккха а хилла сан Рамзан деца. Табарик могуш яцара. Шен ламаз, марха, шен Къуръан дешар иштта гӀийла яра и. Шен могуш ца хиларца, со Ахьмад цига веанчу хенахь, Уманис, Аймани йишас кхечара, тхуна ледарло ярна кхоьруш, шен могуш ца хиларца, йоде, хьоде, иштта тхуна йоӀ мохк гӀерташ хилара и. Хаза гӀиллакхаш Дала делла яра и. Боккха болу хаза гӀиллакхаш делла яра и. Ӏеллаг цӀа дагана дуьхьал а хьаьжна, дега бӀаьржаш ю хьаьжна, и хӀума дацара цуьнан. Ӏад бухьа а таьӀна, шен гӀийла хаза къамел дара де. Да дика хилчахь, нана дика хилчахь, дех, ненах терра юкъ хуьлу. Къаьсттина суна йовза а йовзинера, Табарик йовзинера, Неси а йовзинера, Аймани да, нана, иман охьамаш бара. Наха юкъахь лелахуш, лела товш болуш нах бара. Табарик хьокъехь яра, хьуьжаран цӀе а тиллина яра хилар, къаьсттина суна сов беркате а хӀиттий, хаза а хӀиттий, Дала тӀехь беркате йойла. Строительство Аргунской школы хафизов началось в октябре 2013-го. Работы завершились меньше чем за год. Фасад традиционно выполнен из тибурского камня травертина. Прилегающую территорию украшают небольшой водопад, фонтан и оригинальные композиции зелёных насаждений. Делан къинхетамца тхуна кхин цхьаъ Къуръан дагахь Ӏамош меттиг дӀайиллина вай, вай махкахь и пхоьалгӀа ю. Табарик цӀарах догӀун, тхан ненан цӀарах дӀайиллина ю и догӀун, Делан дуьхьа еттош, иза догӀун дуьнен чу Ӏехаш йолчу хенахь, массара а и йовзуш йолчара, оьзда, гӀиллакх, ийман долуш, суна дагахь хьо чу ваханчу хенахь даиманна догӀун, оьзда йолуш, чу веанчуьнца гӀиллакхе йолуш, тӀаккха даиманна догӀун, зерат дуьхьал хьа Ӏаш бара уьш догӀун, тӀаккха тхан ненан да, ненан нана догӀун, Дала декъал бойла уьш. Цигахь даим зератехь буьйцуш болу нах шен хӀусамехь лаьтташ, цкъа а массаьрга чохь бу баккхийчу наха дукха къамелаш ладегӀа ас догӀун, тӀаккха тхан ненан да волчу, тхан ненан дӀаяьлча цара дуьйцуш догӀун, марша Табарик яӀ, иштта ма дукха хьеший листина къахь, ма иштта дог эцна къахь бохуш цара тхан ненан дега иштта чохь къамелаш ладоьгӀа ас догӀун. ХӀуъу шен цӀарахе хьаъ йолуш дика ненан нана яра догӀун. ТӀаккха догӀун, даиманна догӀун, со жима волчу дагадогӀу суна. Бабас дона, шен бешах кхиа вай дона, гӀапкъ дона, гӀанарца, помидор, массо а ма дона, дам, хьаьжкӀа, массо а ма дона, дадас дона, йохуш вахара дона, тӀаккха цхьа совгӀаташ даийташ, оха хаза а хеташ дона, тхо кегий долуш дона, тӀаккха даккхий доьшуш, тӀаккха хала хан яра дона, тхан да дона, Ахьмад-Хьаьжа Пиров доьшуш вара дона, Дала декъала войла, тӀаккха дона, цхьа гергарло дона, цхьа Ахьмад-Хьаьжа доьшуш волуш, динца волуш дона, шаьш беш болу ларам, дадас даима олуш дерг, динца болу ларам бу шайн, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа дона, дин Ӏамош ву, тӀаккха цундела олий дона, ша лелош дерг иштта леладо олий даим олуш вара, тӀаккха дона, даимана дона, тхуна, тӀаккха тхайн нана гарца дона, тхан ден нана сурт цхьатерра йогӀу, шиъ дона, Дала дукха яйойла. ТӀаккха тахана цуьнан иштта дона, хьомарна дона, тӀаккха тхан нанна дона, тӀаккха вай массарна ма хаьа, дукха дона, халонаш тӀехӀиттаелла дона. ТӀаккха цхьана юкъахь дона, ваша, хӀусамда, кӀант, кӀент, кӀант дона, да, шаберш дӀабохкуш дона, зама йина делахь, иманца юха ца йогӀуш дона, ша дерриг Делера дуй хууш, тхо нийса кхето хиорехь тхуна дона долу деш хьайогӀуш ю, мелла иштта тхан вай беллачарна, бабарна тӀера сагӀина абано дона, дог хьастарца, тӀаккха иштта дона, мелла дона, тӀаккха нанна муьтӀахь хилар гучудаккхарца, Делан дуьхьа нийят йина иштта йина хьуьжар ю дона, Дала дона, цигахь къахьегча массарна баркалла. Дела реза хила ала лаьа суна, Дала дика болх бойла царна дона, тӀаккха цигахь хьоьхур болчарна, цигахь тӀаккха кхидӀа дона, и латтош къахьоьгуш болуш болчарна баркалла, Дела реза хила ала лаьа суна, делахь ша дерриге дона, иза фонду Айманис дона, кхидӀа дона, шен тӀе лаьцна дона, шайга хьуьжарш дона, цигахь яа хӀума, тӀеюху хӀума, тӀаккха садаӀа бахийтарций, массо а Ӏаьрза, массо а белло дона, бесплатно дона, хир долуш ду, муха хьанца дона, Дала мукъалахь дона, Дала вайн кхидӀа а дӀакхехьа дона, аьтто бийр бу аьлла дог тешна ду, Дала дона, массо а вай махкахь дӀа мел дина долуш долчу дона, хьуьжаршкахь, вай мел велла йолчу хьуьжаршкахь, Къуръан Ӏамо мел нийят долчун Дала атта дойла, Дала цунах кхидӀа дона, пайда эца дона, кхидӀа иза дона, дӀахьеха, кхидӀа цуьнан маьӀна доккхуш, кхидӀа дона, кхето дона, кхетамехь дона, сов бохуш, дахар дона, ирсе хилийта Дала массо а дона, вай кхоьруш мел долу хӀуманах вай нохчийн къам лардойла, вай мохк иман белгаца дона, къага бойла, Дала мукъалахь цхьа а шеко йоцуш вай и тайпа дона, хьуьжарш, маьждигаш вай махкахь мел хуьлу и чохь, Ӏамал-Ӏибадат деш дона, къахьоьгуш нах мел хуьлу дона, цхьа а шеко йоцуш вай мохк хазлур бу, талур бу, Дала мукъалахь дона, массо а вайна юкъара Дала массо а вон дӀадоккхур ду дона, Дала дона, массо а вочу хӀуманах ирсе дахар ду дона. ЧӀогӀа дика зуда яра, оьзда зуда яра, гӀиллакх долуш яра. ХӀинца Айманигахь долу гӀиллакхаш, цуьнан оьздангалла иза ненера хьаэцна юй те аьлла хеташ, иштта оьзда зуда яра цуьнан нана. Ненан вешин зуда яра сан иза. Тхо юьртахь хӀинца наха кицна а ялош цуьнан оьздангалла, цуьнан гӀиллакх дийца а дуьйцуш, тӀаккха иза шен хӀусамехь оьзда Ӏаш зуда яра иза. Вместе с главой республики гости осмотрели помещения учебного корпуса и мечеть и выразили восхищение от увиденного. ХӀара массо хан нисделла маьждиг? Бисмиллах. Мечеть красивая, да? Да, очень. Очень красиво получилось. Спасибо. Очень много народу просит, можно ли учиться в Чечне? Что будем делать? Можно, конечно, но мы каждый, как заканчиваем, начинаем новую школу. Как заканчиваем, новую. Из-за Чечни будут принимать, да? جميل جدا جدا، ها؟ يزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ما شاء الله. Пайхамарца Дала Къуръан аяташ Ӏамадо царна, тӀаккха Дала церан гӀиллакхаш тадо, гӀиллакхаш хаздо, аьлла пайхамар Дала хестош волу аяташ ду ваха дуьйцуш деш кху дера. هذه مرتبطة بالمعنى، يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم. Да, цхьа маьӀна хоттаделла хӀума ду иза боху. Буххул диас я вочур аьлла болуш, массо а болх чохь вочу. Помещение чохь бу болх бу дон, тайна хьадас дон. Ламаз и бер шелта де бугӀа ламаз оьцуш догахь хьабаьхкина чу. الانتقال ممكن كله تحت الأرض، يعني دون أن يخرجوا في الشتاء. مثلا، يدخلون إلى المسجد، يدخلون إلى السكن الداخلي، يدخلون إلى القسم الدراسي، وهم لا يخرجون إلى الخارج. كله ما شاء الله. تحت الأرض. من أسفل. شفقة بالصغار أيام الشتاء. الشتاء شديد. الله يتقبل منا. لا والله. Ваш хаза ду маьждиг, олий сарай? Хочу ламаз дар хьан ва мегар дар хочу. ХӀара сан хаза ду, дис ду, гера, хочу. Вай, хӀара сан маьждиг, хӀара сан дис ду, йо, дешиш. При непосредственном участии главы республики за несколько лет в Чечне открыли сразу пять школ хафизов. Некоторые из них уже выпустили сотни юных знатоков Корана. Богословы отмечают, что это достояние не только чеченской земли, но и всей мусульманской уммы, которым надо дорожить каждому верующему. Магомед Изидов, Ильяс Якубов, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.